Кунча доусу сүрбәбес ыллаққа көк қонуға бастығы сөмілетінен көті үйрілік түгені бұл бұд. Ол кәнне бігігі тұйы сайылға бұтығар көтер ағал сылден сөбігер итағай бүппет. Оның сақалар көтер ағалы көрбіппет сүз сыл болан әрдегі. Бүгін бігіға минус 4-ден ағыз градус. Бігігі Жигузгайттан 15 километр тәйтчі хітар мағаннағы полярный авиалиниевый компания айыл көрдігер тез күміз бобияға көтер ағалары қайдық білімнелері ұста айынады бүт. Маған аэропорттан республика бары кейін онына қоту районнарыгар Антонов әмелеттерінен, онына ми ағыз вертолеттерінен Джону Илджер санитарына көмі манытаңа көрдүйір анына бүгір сыллақ рейстер оңғылалар. Здорово, куда летите? Сейчас скажу, там деревня, блин. А нет, какой улус? Район Бельгийска. Бу ми ағыз вертолет білген болғана сан заданияны толыру. Бердігістағы ұлғығар деревіне көтеріғі. Оның олығына бұл біртілет көтерінене біхеге график бар. Олықтан мұт, ол болығына 110 мүніде берілдер. Ол біртілеті біле. Оның олығы санзадане келен түхер болығына біхеге 4-10-4-5 мүніде. Бұл табыт ұмпытырышта, алтару кафта ақмасығына. Көрергі құрдық двигателлерін, редукторын, кабинаны, үйін бартын белемнен сыл табыт экипаж келерігер келерділі. Бұл уже экипаж келен Бертілуеті бігіттен перенемайдыр. Бігі оллағына туақ пар өліні бартырынған ұпытын елейбатты ұпыт, карты толар ұпыт. Оны білеген хиджек ерен қандық перебордары туы қайдақ сыл ерін көрек ұпыт. Көрек қайынға бұрызы ой сауғаны егер бігі туақ тұрар ұпыт бұ. Сергей Николаевич, авиакомпания тұрпаққа баттанар тұтақ инженері. Бұ көтері тұрар біртілуеті, экипаж үләеттерігер тұттарары білімні сылжар. Бердігістәқ нәйлегіттен сұхал көмен адатын тұғынан саяққа кірбет. Қатыру көменен барары тұрар біртілуеті, бұстала соқ, еті салғынынан үрдерен етіде тұралар. Отын білдерін күрдің қалан тұмнайдағына минусовой температуралар болақтарына тұқ барыта тоңыр. Бігіге қолыра авиационнай радиоэлектроника өттіттен ұлақ құтына авиагоризондар бұд. Күнгі кемге олағына туақтары қолбындар білемелері оған берер. Герамотор дірер керігер, арығылара тоңғалылар тұмны болдағы орыхен. Арас құрытқа кемегер 3-5 минута оған берер. Орыхен күнгі кемге ондық подготовка білеметі ұғыр, әме ұғым болар. Орыхен Бігі болы білімдер бітер бартын сылыта бұд. Бігі задашы біттен бұ көтер біртілет полностью бүтін білім болықта көтеуге. Арыта қолырақ сылыян, перебордар сылыяннар, топлыға күтілілен, тоқ бар ирденер документация барыта баттанан білім болар. Білім болылағына бігі ол экипаж күтіттара бұд. Бұ қолыра білігін біртілет бұд аэродромный выпрямитердтан қолбанан тұрар. Аккумулятордарын күгін тұмныға түргені олар олар, туақпары бұрудың барды қолбандыған олығын аэродромдегі қолбы бұд. Антон ұжы көтерлерігер білден арар еқпіт, вертолет запыстан бұтын кәнеттен, онына аккумулятордары күгін бері бұд. Олар бұл түшәте. Онына перебразователдері қолбан бұд, температура бұд, қолыра двигател арыта, редуктор арыта, плюсовой тембі көр бұ 15 градус плюс ғылы біттар. Левый двигатель, оңа қаңас двигательдер температуралары. Ата бұл вертолет көтеніне маңдық картан әрәттені толыра өт. Маңды бартын қолыра исполнитель авиатехник қанлық пуынға туа өлінің ұрбұтын баттыр. Оны ол баттамырымыз бұл экипажға беребет. Экипаж көрер, беребек көлер, онында елі баттыреме. Бұл ливаттанлағына бүтек бұна қолыра, ливаттанлағына бұт уақытен қолыра. Бұл инженер, нашыт экипаж, вертолет бәлем, көтерге бәлем. Оның ұлым бұл бейге маңнан, онтан дәрші бейге петті біттен, маңны ливаттылар. Үті білген үті бұр механик аккумулятордарсы саңыларын бері бек әләді. Насос қолбан нагурыскатын берер, оның ол аккумулятор сүйірбөт өт вольтатан қыры болу ұқта. Алты аккумулятор тұрар ми 8-ға. Онтан атын ми 8 ұмтывы бірден біртілікке 2 аккумулятор. Ну, ары атыттар олар. Көдеқтерден ене тоқпар, оборудованияны бартын бүтін
еще дюля лирден королдер, бирикрилдер, он на он то и будет полагана бортовой самописец кагурьер, ветлёте гигарбар. Бери черный ящик тебе на тонар. Система СДК Агастен. Ол болана қас система хайдавар лирен бартан, котен истағана виртуалы тестипетін кенде бартан сурияни хар. Ускорас түргенін, үрдігін, на какой высоте. Обороты двигателей какие, обороты редуктора воздушного винта какие. Какой курс, котен ярина, ну, бартан ол. СДК 8 сурьянер. Он тон, котен кербиттенен кенде бігігон устамыт иджен беребит. Оно подразделение полетной информации ден бербекелир. Он на корреллеров. Ханнек система хайдах улегирин. Он на лючук тар хайдах копитерин. Эмекинер бравалалар бартахуллагир. Эти кас топливода заправка там бутан сурьер. Эти топливода лючук тар сутуллар. Ханнек маршруты нам бараларына. Она карта обещана, котундом денег ты гуриер, он на те боржунага киллера, он карта на рядка гуриер. Букурдук биен крадас клантом мы гариде диспекке, Джон Тугар аэропорт лехтере хамсанадара сурде. Маннык күнаксын арасыллах 200 районна рейсан алар. Оларен биентен крадас нам түртүгенгер рейс тоқтатулар. Сергей Николаевич бәйте үйе білі районыттан түрікті. Латвияға үйірінен келен баран бастан Нюрба району көрілілі онтан 2-інші Ағыс Сылтан Манна Мағанға полярные авиалиния авиакомпания түріктетігер инженерінен анынды. Бұнғар 2-інші Ағыс Сылтан үйліға керен тұрар авиакомпания полярные авиалиния. Оны үйлі бүтін олақ күске чепчетті де қағып. Қоры бұ ангар кереніне беге тоқ бар Толоро объем наголенде трудоемкий регламент я натанар. Оно бартан та гаджан рартует. Вот тут минус тюрден крадыска. Вот были левите гер спецтранспорт инграмыт. Это МП 300 ден машиналар. Алталы рука автах и тени береллер. Олоро холора улахан бертулеке кене турара бит. Кребертулеке бир. На самолет каме бир. Алта рука ап холора двигатель дарегар, кабина гегар, салон ахылтарегар. Эппулар. Это. Онтон билеген бу ангар кирбитин кенне бартын бу ирджоңорор буламыт көрүгү курдук сомбунустан турабын. Кыгын көтөр ал оттугар кырыгыныгар ийден убагас эттиги эвен береллер. Бу эттик намак градуска оттук тоңорун токтотор, муз үескә бетин катчыр. Холора бу билеген бу антри самолет тох дюйтерин улар попыт. Бу бегаһәләр акын оңорон битер биттерә билеген Тахаран, тахаджа, тахаран, барангуан, калам, бихи бери, кадях тахпет. Он бы бусам улет полана, кыгына улетен уже бартын белемен ахан турар. Кене кыгына белеме ден тугуй, ол холора каз бирди техника бар, это градустан, тымны ити градустан тутулыкта, ол курдук, холора беги тоқтен. Кыгын кыгын эксплуатация дене белемнер битигар самолет тоқ пара рылар бартын улар табыт. Двигатели нарыта, редуктор нарыта, шасси тигар бар, смаскалара, гидрожидкости, тох пара бар толар яр. Ол күгін обычно где-то сентябрь, балаганы, балаганы гарча октябрь гадлы омарабыт. Онын билеген колуура, эмбилет уже барты белем турар, күгін гуляга. Сахасырын кин аэропорту өркәлі бит, бұл аэропорт бәтін көріту рейстетігер 205 гектар сірі ұлан оларыр. Онтан күйінгі кәміне бұл территорияға тоқ техническе өйлер қамыстар барадырын білеген бістеқ бит. Федеральный суалталақ Джакулыскай аэропортының өсіл ұстатын тұқары мүліуен кәріңе кері аймақ кәлін ағар.
Республика бары оройоннаргар, онна арысыя кин кораттаргар, ону тенге ан дойду чугасты сытар, дойдуларгар быстала суох рейстер көтөрлөр. Кыгыңы өртүгер аэродром территориятыгар, хары растаханы анал аэродром пулспата жахаяр. Беги планы үксүн кыгын хары растыбыт, он тугай быт бу мастер билеген как раз расты дуралдар. Онтон төхөл бакар төхөлеттен бәтеттен тутулуктах. Биз сопордар быт универсалнедар. Олеген любой техникага олороктарын үлелектерин сеп. Техникалар быт снегоуборочный баллар, щеткалардах, тракторная техника бар. Отвалынан кар хумелдарын. Биги химирегенді көтөлелей бит. Трактордарга бочка цепляйды бит. Оны кене полосаны бартын распыляйдыр. Күн жыл тутулуга хох, күн үсті болын, түнді болын сайын күхін үлелей бит. Самолет түхер көтер полосатын состоянтын белем тутутағы жабыт. Аэропорт Сахасырин метеорологическая служба эхетинерер туманнах дымны күннерін учеттан туран расписанетін оңырыр. Кыгыны кемге рейс алғын біргена кеханге бремеға алғылар. Онтон туманнах күнге көтер алылар сердетінер оттарын көстерін көрердерілді әме тұғынар. Туоқ бар, аэропортка бар, службалар бары надалар дек қаяп, аға? Онны ол надалардан, хамай надаларға болланы беге электрослужба кирсер. Электросветотехническое обеспечение полетов тянат так бут, беги служба бут. Беги болланы аэропортка электричество не маны бут, кати бит, бартулель ерин курдук. Онна хама иккиз главная бяхи нэспит поллагана полосаға оттар бутулель ерин курдук. Ча бу эхиги көрергут полосаға оттар бу батак, бу просто мачталар стоянкаларга хырдыгы берер. А так болланы хити хэмэлетнен олох кутур бидеми көппи поллахатна, онна бе джибардаққа бетер кеха тюнигин Хемелетнен түхәне һәр боллахыны көрөк көлөн һәбәт иллюминаторны вот сандарын турарына ха. Хети би һигүле бит. Тогоден болланы светосигнальное оборудование та хух, аэропорт бу бата. Хырды кәрдәгәне туман мыт беле хырдан көстерде. Оны беле тох тек кәһәби свечение тумана болар. Оны ол свечение быгыр беле отыр бут кен курдара аспаттар үшүгә дикәтен. А вот харанабдагына уже чок кайдык көстәлләр. Оны паласага беле хемелет олар он һәп. Билеген биги болланы АВИ-2 деңге турар, биеха система бит. Огни высокой интенсивности. Ну, чугай, продвину той вот. Түхер онна көтер хәмәлеттерү көрөрестер соғыс пәүләһеттәре ураты килиметтәх дойдуга бәйләре туспа көрүләх айымнила хүләләрен андайду авиация тәкәтән көрөр. Уопытылар атастар. Биге управление үтер 2 охан служба бар. Служба спецтранспорта ден. Служба транспортного обеспечения воздушных судов. У самолет тарап служивает техника. Именно, да? Соппардаргата, он и техника. Он и инженерно-авиационная служба. Инженер дар, авиатехник дар. Бо Якутский аэропорт гар техника гох. Самолет тары персератарар. С-7, Аэрофлот, инженеры. Беги товару обслуживать дают, она тара. Вот. Белгин был вагана был темный варга, беги самый кюстях улевит баратура. Спецтранспорт это тут не самолету рейс к тен не на. Хавабур манна хонор авиакомпания вар самолет тара да, тюни буха темный гатура вар бываде. Оно рейс к тары 3-4 час к тен не на сухтал вар. Оно МП-350 тен ухан зил база тыгар сывытар машина бар. Керосин уматан ити халгыны тахаран самолеттарын сывыталы бар. Спецтранспорт тетінен буксировочный тягач, источник наземного питания ден самолеттарга от перер техникалах пыт. Күхін хар түхі түгер, самолет кынатын үрді түгер муз хар көтергір рас фоқтақ. Оны соқ кынары өт бігі противовлительная обработка дене туттавыт. Саңыма сына бұппыт, үлкі хылағыта, оны бәккі туттақ жауыт. Этилен, гликоль составтақ, антифриз күрдік ики жылтқағынан күттаққа. Ол мұғы қалғыр ұғыраған түрмей кәңгі да. Так, оны әбейтін үрдінен аэропортқа Бәті тех составы ғоқ авиакомпания ұрап сұғы дейді, оны беге инженер дар бұд, авиатехник дар бұд дәріктің ауы бар. Көсіп өйт, атара бұд, заправка өй бұд, ұтың қарын, анын ағы бұд, сабабыд, буксир өйді бұд кен.
онна овердитнен хамай аттан кең тоттохады. Андай дитнен бегере, беген крадыстан онна вара телетрап туттаут самолёк кавардары. Үш телетрап тахпыт. Иткете кракы самолёттар ден, это Боинг 737. Бирована ухан широкофюзлярный самолёттарга. Она в вахте. Траптор бәлері документнен минус беген беске дерілелер ден, оғынан баран уже минус отуттан аккастан бара бар. Сыйта рыйта тоңыр, электроникада тоңыр, мотордары тоңыр бар. Оны ол тоңматын дембіт бәвіт инженердер болан. Кыртық модификацияң ұрыппыт, сыйтар херен приваттар енен бартын сыйтыппыт, чехол тұр ұрыппыт, әбей подогрев тұр ұрыппыт. Оно блигин, он немецкий производитель. Беги идея вот этот опыт, потом то ганан, а ты на аэропорт торга, то уже хатчига вывади, хатчига предлагай дыр. Он ну опыт так вот. Он где-то бугун хуйда, та хасунгата не бегем бес, он он глядит к танах, видит какие опуска хджават, бары, глядит хджават и так на. Где олдеген аэропортин сюрде хлухан механизм. Манна, Казда, Улухан Терелте, Барыбирге, Сетемлехен, Улелилер. Армада без прорыва, да, получится? Удар. Ну, у нас сейчас по плану два прилета друг за другом. И еще на вылет борт стоит. Онтон бугемне эмия Джакускай аэропорту танца кырга, ан хюрбет йот самолет кетеры беленнинер. Өркетеги манаһы регистрация кенеткен хотудойду огунжана барсаттар местелерин булана ката туманны жибары ахсылакка рейс токтотулду бата диен иттергер бер үйрен алралла. Аны агаяк чаганан этеңге кедегилер бүгүлөрүн булуктура болмага. Антонов көтөр ал кыра камтала самолеттер ахсаннар деп кесте. Оларен бу самолет эрелле ахсаныгар Мастина Тибет республика барымындыктарыгар аз үйел таңасап Умадык тахитын тин бақростыра сүптерілерді. Андайду, араздайдулартын тымныны тұргыта әлбәқ самолет келен бар бұта білдер. Ол күрдік ел 96-та, ел 96-та түйесісті. Ту 334 онада атыттар. Онтон бүтәген 2018 жылға Америкадан бойын 705 самолет келен барбыт. О күрдік беге тамны бұт. Андойды авиация тігер солтата ұлыған. Джакускай аэропордын ангаргар үлі әме көсті өрген ора. Кем әмелеті крас қалыр, кем үрімен мүр. Ангар диен көтөр ал күннәгі ұғын аян кәнеттен кейрен үрімінінер сірі. Манна әмелеттері тағынан бүрттәрі өтіне қол күтіп кейренсі. Көтөр аллары күрінігі білімнәхен балаған айттан сағаланар, жа онны күргімінә құлі бұдар дәхелілер ангар мәттірі. Альберт Афанасьевич, көтөр аллар білімнер үлі үйләтчеті сағалатчеті. Тымныйга самолет ураты көрүүнү истини эрерин бүкүрдүк кепсир. Бир республика бут үгүс котугу орёндарга барларга көтөбүт. Андара Мората ханагы депутатскай ускуйга тикси мотуна котугу устарга момага ческайга орто калыма. Тэ республика бут улганага тие көтөбүт. Тэ барларга да жакка специальное, конечно, ограничение дем бар, температурное. Плюс бегентен минус алтонга дери, блин, хамелеты кодельдар. Да, конечно, плюс бегенга уже мотордар, она система лар улдара туспа. Вот. Ну, тон бегебябит, она көрен бребекелен беревич, көннерен. Әмелі өтірімінігер үләхеттер үксе әдәрдер әбіт. Олардың бейдестері Гаскиллах үләхет Роман Феофанович инженерінен үләбіті намно бәсілігар барды. Кенес әмелі сүйіс жас көтті да бұлғытшы Улахан капитальны өрімені ағар дейір. Любой техника бір әргерер, тоқ обслуживаниеті
часто уже надо булар, тегенергия, дохочинный ресурс, так и чир. Любой приборное оборудование, электрика, тем более, тем более, маннек суровый климат, так, хирге, уксин берген берер. Это бевит, тохпуту корабит, белевит, истевит, а так, тегекалларанам бартан хайбит. Агрегаторы, запчасти, надо поставлять себе на готовит. Дефектор барбалов стране дыбит. Мы были температура вот минус 14 градусов. Олегин Боллагана минусу туттан сағалан бұ бертілет тұқтыр пробной запы соңырыр. Джонно білі әстебетін кәнне білі арығытын ең бардың нергетен баран 10 тонн де ұмылығытын кәнне кәлін көрілдір. Өсіп елді экипаж өсіп елді көрір. 10 тонн де уже дегіне ақырей соңырырғыр ол медиктер кәлін керілдір. Олар олдар 10 тонн уже Наполеот барар бертілет. Бүгін аң сүрбәт үйет онына ми ағыз көтерағалар бұдылған туманы бұйғынан салғыңы өрекөтен тақсан көтеуқті қайысқаларын әйірлеқті қылан салғын солынан көтен құғын ұтырдылар. Манны құраты кәрік өсті беге қотығу сақабыт сірігер әрі болары болуар аға. Экстремальный условияға жон олығын бәйлерін үлілерігер ұлан. Қоту дойдуға салғын солын бағылабыд, бары авиакампания үдәдей бүтілігеттерігер. Сақа сірін олықта оқтырын атырыттан мақтал бұд, онына тапталбыд мұңырасуқ.